Ürdün aslında Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra egemen güçlerin Orta Doğu'yu, Osmanlı topraklarını paylaşan insanların yarattığı bir ülke dersek yanlış yapmayız. Ürdün, başkenti olan Amman, geçmiş döneme baktığımızda Amnon Krallığından alınan bir isimle kurulan bir Jordan dedikleri bir ülkedir. İşte Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Haşimi sülalesinden olan Melek Hüseyin dedikleri, Kral Hüseyin'in atanmasıyla oluşan bir krallık cumhuriyetidir. Aslında tam bir cumhuriyet değildir. Ülkede seçimler vardır, yapılır ama kralın seçilen milletvekillerini feshetme veya kurulan bir kabineyi iptal edip yeniden kurma hakkı vardır. Fakat kral bunu son yıllarda hiç kullanmadı. Biliyorsunuz Hüseyin yakın zamanda göçtü. Onun yerine oğlu Abdullah, İngiliz eşinden olan oğlu Abdullah ülkeyi yönetmektedir. Ülkede birkaç büyük aşiret vardır ve bu aşiretlerle krallık dengeyi sağlamak zorundadır. Önemli şeyleri Amman bir höyün üzerinde kurulmuştur. Yeditepe'dir ve tam Amman şehrinin müzesinin, ulusal müzesinin olduğu yerde aslında gerçekten geçmiş dönemdeki bir tapınaktır. Ürdün'de gezilecek yerleri önerecek olursak, bir defa sadece Amman'da bir gün kafi. Nereye gidebilirsiniz? Kalesine gidebilirsiniz. Kalenin içerisinde bulunan arkeoloji müzesi çok küçük ama çok verimli bir müze. Bunun dışında Downtown dediğimiz eski Amman'daki Roma döneminden kalan çok güzel bir tiyatro var. Ve tiyatronun içinde insanların satış yaptığını görebileceksiniz. Eski şuklarda gezebilirsiniz. Amman'dan çıktıktan sonra özellikle Ölü Deniz'in doğu tarafında kalan kısım şu an Ürdün toprakları içerisindedir. Ve orada da Hz. İsa'nın vaftiz edildiği yerler vardır. Onun dışında işte Kur'an-ı Kerim'de pek çok olayın geçtiği yerleri görebilirsiniz. Mesela Nuh'un hikayesinin geçtiği yer, insanların karşılaştığı yeri görebilirsiniz. Devam ederseniz güneye doğru Kızıldeniz'in boynuzunun sağ köşesinde bugün 4 ülkenin paylaşmış olduğu İsrail, Elat, Suudi Arabiya, Mısır, Şarm el-Şeyh ve Ürdün'ün paylaşmış olduğu Akaba'da işte diving yapabilirsiniz orada. Bir de free zone'dur orası, biliyor musunuz? Orada vergisiz alışveriş imkanı vardır Akabe'de. Ürdün'ün Kızıldeniz kıyısında olan yerleşim yerinde. Bunun dışında muhakkak görülmesi gereken bir yer Ceraş'tır. Ceraş ki Roma döneminden kalan muhteşem bir kenttir. Ceraş'ın dışında görebileceğiniz bir diğer yer, dünyanın harika listesi içerisine giren Petra'dır. Fakat Petra'ya gittiğinizde ben özellikle önereceğim, çok iyi okuyunuz, çok iyi algılayınız ve umarım iyi bir rehbere sahipsinizdir. Orayı size çok iyi anlatacaktır. Çünkü gündüz ve gecenin farkından, erozyondan dolayı Petra Vadisi'ndeki pek çok görülebilen şey silinmiş durumdadır. Bunu ancak düşünebileceksiniz. Fakat yine de Petra'da yürüdüğünüzde en son hazine odası karşınıza çıktığında işte bir Celsus tapınağının, Efes'teki Celsus tapınağının devasa bir kayanın içerisine oyulmuş olduğunu düşününüz ve 1,5 saatlik daracık bir kanyondan yürüdükten sonra bunun karşınıza çıkması sizi bambaşka bir dünyaya götürüyor. Ve daha sonra Nebatilerin o muhteşem şehrini görüyorsunuz. Başka neler olabilir? İşte Musa Dağı vardır. Hz. Musa'nın kavmini Mısır'dan getirdikten sonra çıkıp da işte ey insanlar ben size burayı burası bize vaat edilen topraklardır dediği yeri görebilirsiniz. Onun dışında pek çok yer var görülecek. 5-6 gün harcamanız gerekir Ürdün'ü gezmek için de. Ürdün mutfağı Lübnan mutfağına çok çok yakın. Hatta diyebilirim ki bizim Hatay mutfağıyla, Gaziantep mutfağıyla. Fakat Ürdün'de enteresan bir şey, en önemlisi örneğin eğer özellikle bir restoran istiyor iseniz, Amman'da
Don Quixote diye bir restoran var. Devasa geniş bir alan, çadırımsı yapılar ve gidiyorsunuz. Orada Ürdün'de ki bütün doğal lezzetleri tatabiliyorsunuz. Bunun dışında çarşıda, pazarda gezerken işte bizim fast food tarzı veya dünya uluslarının fast food dedikleri ayaküstü atıştırabileceğiniz Ürdün-vari yemekleri de görebilirsiniz. İşte kim nedir bu? Döner dediğimiz, onların şavurma dedikleri. Bir de tavuktan çok güzel bir şeyler yapıyorlar. Şu an ismini anımsayamadım. Onu da önerebilirim. Tipik bir Arap ülkesi 10'la başlayıp 1'e kadar inen fiyatlar. Nedir bunların içerisinde? Çokça da sizi cezbedecek bir şeyler yoktur ama en önemlisi işte renkli kumlarla şişelerin içerisine doldurup deve, piramit veya Ürdün'deki meşhur hazine odası resimlerin yapıldığı böyle ufak şişecikler yapıyorlar. Bunun dışında sedef ve ağaç kombinasyonundan olan bir kakmacılık ve pirinç yani kalayla bakırı karıştırıp olan o sarı metalden çok farklı bedeviler süs malzemeleri yapıyorlar. Onu da önerebiliriz. Baharat çeşitleri var malumunuz. Bunlar olabilir. Ürdün'de konaklama aslında bir sorun. Bu yüzden konaklamayı yaparken oradaki ve gittiğiniz ülkeden olan lokal ajantaların önerilerine dikkat etmenizi özellikle tavsiye edeceğim. Çünkü tipik Arap mantalitesi hiçbir zaman size sundukları şeyin gerçek karşılığını bulamıyorsunuz. Bu yüzden gittiğiniz lokal ajantanın, ülkenizdeki ajantanın önerilerine dikkat etmenizi tavsiye edebilirim.